Ҫак уйӑхра пыл хурчӗ тытакансене хӳтӗлес тӗллевпе йышӑннӑ ҫӗнӗ саккун вӑя кӗрет. Ҫавӑн пекех хурт-хӑмӑр яланах сывӑ пултӑр тесен утарҫӑн мӗнле йӗркесене пӑхӑнмалла? Пуриншӗн те усӑллӑ ҫӗнӗлӗхсем пирки Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Вӑл ҫӳллӗ хӑпараҫҫӗ. Ан килтӗр кунталла теҫҫӗ. Вот кӑҫалхи ҫӗнӗ рой ӗнтӗ ку, ҫӗнӗ ҫемье пулать. Чурачӑк ял тӑрӑхне кӗрекен Камайкассинче пурӑнакан Алексей Федоров вӗлле хурчӗсемсӗр пӗр кун та пурӑнма пултараймасть. Хурт-хӑмӑр пӗтсен тӗнче те пӗтме пултарнине палӑртса хӑйӗн ҫемйишӗн кӑна мар, пӗтӗм тавралӑхшӑн усӑллӑ ӗҫ тӑвать. Вӗллесене вӑл пахчара кӑна мар, ҫакӑн пек ҫуртсенче те усрать. Юратнӑ ӗҫпе киленсе пыл хурчӗ ӗрчетес ӑсталӑхри ҫӗнӗлӗхсене алла илсе пырать. Сӑмахран, ҫак сывлӑша ӑшӑтакан хатӗрпе усӑ курса Алексей Игнатьевич хуртсене тӗрлӗ сӑвӑс пыйтӑран тасатать. Кунта нимле хими хутӑшӗ те ҫук. Агрегатри сывлӑш температури 48 градуса ҫитсен пыл хурчӗсем ҫинчи вӗт пыйтӑсем хӑйсемех тӑкӑнма пуҫлаҫҫӗ. Хурчӗсене ҫакӑн ӑшне малтан тултаратпӑр. Кашни уйлеран. Хӑваппӑр ҫавна кӗртсе лартатпӑр. Ун вара ҫаврӑнать. Унталла, кунталла ҫаврӑнать. Автоматла тунӑ. Хурчӗсем аманмаҫҫӗ ӗнтӗ, Ҫук. Маткисем те аманмаҫҫӗ. Ним те пулмасть, исключительно. Е, а клещисем тӑкӑнаҫҫӗ, да? Клещисем тӑкӑнаҫҫӗ, вӑл ялта унӑн шорӑ курнать, так вӑл тӑкӑнать, ҫапла. Ага. Ҫавӑнта тӑкӑнаҫҫӗ. Октябрь уйӑхӗнче ҫакӑнпа ҫакӑн обработать турӑм. Кашнине? Кашнине. Вот. Ну, примерно 15 минут кашни ҫине каять. Алексей Игнатьевич ӑшӑпа сиплекен камерӑра мӗн пулать-ха тесе ятарласа вӑйсӑрланнӑ хурт ҫемйисене тӗрӗслесе пӑхнӑ. Уйра химипе обработать тунӑ пирки пестицидпа маткисене улӑштарма лекрӗ. Ҫемьесем хӗле кӗрсе кӗчӗҫ. Пӗр килограмм та 200 грамм, пӗр килограмм та 800 грамм самай вӑйли пулчӗ. Эп ҫав пӗчӗккисене хӗл каҫаҫҫӗ тесе шутламан. Вӗсем пурте вӑйланса тухнӑ пек даже тухрӗҫ. Эп тӗлӗнтӗм. Вот ку температурӑпа термообработка теҫҫӗ. 48 градуса ҫитиччен ҫитсессӗн хуртсене вӑл ним те мар, а клещисем вӗсен ҫинчен вӗсене тӑхӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫак хатӗрпе Чӑваш Енри утарҫӑсем икӗ ҫул каялла усӑ курма пуҫланӑ. Хальлӗхе нумайӑшӗ ун пирки пӗлмеҫҫӗ те. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗнӗлӗх шыракансем тӗрлӗрен ӑратлӑ хурт-хӑмӑр туянса йӑнӑшаҫҫӗ. Чылай чухне пыл тухӑҫлӑхӗ хурт амин сывлӑхӗнчен нумай килет. Нумай частный хозяйствӑсенчен илес пулсассӑн йӗркеллӗ маткӑсем ҫукрах паянхи кун тӗлне. Чирлӗрех килеҫҫӗ маткӑсем, вӗсем юкран килекен хуртсем хӑйсен урӑхларах чирӗсем кунти вырӑнти хуртсене тоже чирлеттереҫҫӗ. Пӗр 10 матка илсе килтӗмӗр пулсассӑн, если хозяйствӑна, вӗсенчен кӗркуннене юлать пилӗк-улттӑ. Вӗсем пӗрремӗш уйӑхӗнчех вӗсем тухса ӳкеҫҫӗ пӗр партие. Ӗлӗкхи среднерусский хуртсене каялла тавӑрмалла тесе каласшӑн эпӗ. Республикӑра халӗ 46 000 те 700 вӗлле шута илнӗ, 3 пине яхӑн утар ӗҫлет. Вӗсенчен 2931-ӗшӗн паян паспорт пур. Ҫак документӑн пӗлтерӗшӗ халӗ уйрӑмах пысӑк. Ҫав паспорт пулмасан те, ҫак вӗллесем ӑҫта пулнине пӗлмесен, ял хуҫалӑх предприятийӗсем, фермерсем хӑйсем хирсене им-ҫам сапма тухсан ҫак хурт тытакансене пӗлтерме пултарайман малтан пӗлменнипе. Тата пирӗн халӑх пытарма юратать вӗллесене. Ну, ялан каласа парасшӑн мар, шу вӗлле шутне те тата ыттине те. Нумайӑшӗ калаҫ, вӗллекне кӑтартсан кайран налук пуҫтараҫ тесе, унта налукне те никам та пуҫтармасть. Ку ӗнтӗ паспортизаци те пӗр паспорчӗсем кирлӗ пулӗҫ, вӗсем пире ҫак республикӑн пирӗн Центр информационных технологий текен предприяти пур. Унта вӗсемпе пӗрле те пӗр республикӑра ҫавӑн пек интерактивный карта тунӑ. Ҫак карта ҫинче кашни ҫак вӗллен мӗнле ялта, миҫе вӗлле пулнине те ҫакӑнта палӑртнӑ. Кӗрсе пӑхма пултарать кашни ял хуҫалӑх предприятийӗ. Ятарлӑ документ утарҫӑсене саккун шайӗнче хӳтӗлеме май парать. Уйрӑмах уй-хирсене им-ҫам сапнӑ чухне паспорт пурри тӗрлӗ пӑтӑрмахран сыхланма пулӑшӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнче вӗлле хурчӗ тытакансен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ федерацин ҫӗнӗ саккунӗ вӑя кӗрет. Ҫак закон ӗҫлесе кайнӑ хыҫҫӑн ҫак июнь вӗҫӗнчен те вара виҫ кун маларах кашни ял хуҫалӑх предприятийӗ, фермер хуҫалӑхӗсем хурт тытакансене ҫитес вӑхӑтра ҫак 7 километр хӑйсенчен, утартан 7 километр таран хирсенче им-ҫам сапас пулсан, вара вӗсене обязательно пӗлтермелле пулать. Систермесен, ҫав пек систерни хуртсем чӑнах та вилес пулсан вара ӗнтӗ ҫак закона килӗшӳллӗн пӗтӗм тӑкаксене саплаштарса памалла пулать ҫак хуҫалӑхсен. Россельхознадзор тоже ҫак енӗпе ӗҫлесе пырать. Иртнӗ ҫул республика ҫӗршыв шайӗнче чӑваш пылӗ брендне регистрациленӗ. Ҫапла майпа пирӗн тӑрӑхра пухнӑ чӗртавара паянхи кун тӑватӑ регионта сутаҫҫӗ. Ҫакӑ утарҫӑсене хавхалантарса тата тухӑҫлӑрах ӗҫлеме хистет. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ хурт-хӑмӑр ӑстисемпе ҫавра сӗтел хушшинче тӗл пулса калаҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.